Irgazn ar ttinin aytma, istma d aytma. Mac timɣarin ar ttinint aytma d istma. Sslam n Ṛebbi fell-atun. Timensiwin nnun tisɛdiyin. Iṣaḥḥa lxir i ma igan ssabab. Fell-awen rẓmeɣ allen-inu, a ken-ẓreɣ teẓrim, lli ḥubbiɣ-ken bahra. Ad am-teg Ṛebbi ttejwid n Lqur'an. Istma d aytma, iṣaḥḥa lxir i bab n lferḥ-ad, lli igan ssabab afad ad nmmaqar. Ad mmaqaren lafkar, mmaqaren wudmawen. Istma d aytma, nḍalb-awen tteslim. Ad aɣ-ig Ṛebbi ɣ tteslim nekkni wala kenni wala jamiɛ lmuminin. Istma d aytma, a irḥem Ṛebbi ma ken-id ɣid iflli gi-kent lɛemmart. Istma d aytma, iga ɣid lblaṣt n lɛilm, iga ɣid lblaṣt n lfuqaha, iga ɣid lblaṣt n lmadaris lɛatiqa d lawliya d ṣṣaliḥin. Istma d aytma, iga ɣid lblaṣt. Istma d aytma, iga ɣid lblaṣt n ccuɛara lli fkanin ma iggutn. Llan dari-wen ɣid rrumuz meqqurnin lli ur nẓḍar ad tn kullu nsawl, ad tn kullu nbder, walakin kunni tessnem tn kullu. Taḥiya i jmiɛ ccuɛara n tmazirt-ad, bidun istitna. Istma d aytma, yan rramz ameqqran nnun, Lustad Ɛumar Berɣuc. Lustad Ɛumar Berɣuc ɣani ɛan ttaɛrif. Iga rramz ameqqran lli ifkan kigan umarg i kigan inaẓuren meqqurnin. Dija lliɣ d uckiɣ yan ddur, sawleɣ, nniɣ-as: Unẓuḍt aɣ illiɣ llan medden lli ɛdlnin leɛyun lli gis ar akkan kadad waman. Sslam-inu ra k azneɣ i Jimid Berɣuc. Acku ssneɣ is iɛemmer ssuq s Qqneɣ f wawal ad d-nini, ṣaḥ. Sslam-inu ra k azneɣ i Jimid Berɣuc, acku ssneɣ is iɛemmer ssuq s umarg nnun. Xir a tamud nk iɣ illiɣ ra k-id bayynn, akka ur tuḍḍart ɣ tillas, laḥ lexbar nk. Ḥcuma, ḥcuma, ḥcuma. Lmarka urgaz-ad ad dars ur tili lbitaqa n ḥuquq lmuallif. Tili dars lbitaqa n lfennan, ig muɛtaraf bih. Ay irḥem Ṛebbi Ɛumar Ijiwi. Ay irḥem Ṛebbi Ɛumar Ijiwi. Ɣ tizi yan, ad nniɣ 93 ayad. Yuckan dari lustad Ɛumar Ijiwi, ad t-irḥem Ṛebbi. Ig-it-id ɣ gr lawliya d ṣṣaliḥin, tawla lwaldin-nneɣ ula jmiɛ lmuminin lli ṣerrfnin tudert-nsen ɣ liman d Sidi Ṛebbi. Yack-id dari lustad Ɛumar Berɣuc. Inna-yi ɣ amur skreɣ amarg, yufn kullu ma ittinin amarg, ad as-iɣ ddnub-nn. Awa fis ad tessnem ma s as-jawbeɣ, ur as-jawbeɣ ɣ tizi yan acku ṛubbama iẓḍar a yi-isker kra yuf ɣ aylli skareɣ, walakin is ra sis-ḥussuɣ. Nniɣ-as a bu lhawa d umarg ittin gitneɣ. Ay ur ixelḍ umarg-inu d winnun. Iɣ irɛi wawal ur a t-iẓḍ yan, ur a sul issen yan winu d winnun. Yak a ustadi. Taḥiyati lak. Taḥiyati lak, tefkit kigan. Tefkit kigan ar ukan sul takkat. Sker ddiwan-nnek. nekk ccɛir a iliɣ lmektab-ad. Iriɣ ad uṣṣuɣ ccuɛara kullutn, afad ad darsn yili lwaɛy-ad. Llan ɣid rijal laɛmal, llan ɣid middn iẓḍarnin ad sandn mddn ad skrn ddawawin-nsn ccɛirya. Awal uflla. Nekk tssnm is giɣ yan unafal inufln f tmaziɣt. Ra fllas nuflɣ ar d-mmtɣ. Nekki lulɣ di tmaziɣt. Ad iniɣ as wargaɣ awal amaziɣ izd ntta ḥaqqan amud ag ma lulɣ. Wargaɣ lḥerf aẓagal itri ɣ igenwa yan n ddustur imaziɣn. S lfḍl n Ṛebbi, s lfḍl n Ṛebbi, d isufan tillas lli fllas iccan akuray. Walakin ɣassad nlla ɣ yan uzmz, هنيئا لكم ترسيم السنة الأمازيغية. هنيئا، hati ɣ usggwas-ad ra necc tagella-nneɣ f lxwaṭir-nneɣ, nar daɣ tenna igumya-nneɣ s ur txelleṣ ixeddam, nɛic am lmalik. Di Ṛebbi ccabab lli itahln, ad tn-ig Ṛebbi d lazwaj ṣlḥnin, ig-itn d lwaldin ṣlḥnin. Ɣass-a ma iga, iga yan lǧamɛ lɛam n ta'sis lusra. Iga yan wass lli ɣ iskr urgaz-ad ljamɛ lɛam n ta'sis lusra. تأسيس الأسرة ما معناها؟ يعني tskrt yat lmu'assasa n lusra lli ɣ rad d-ackint tarwa, يعني ixṣṣa ad tgt ṣaliḥ i tterbiya. Ixṣṣa ad tilit ɣ yan lmustawa. Waynni mnlli ɣ sul ur llant lɛtubat lli ḥdrnin, iga bnadm ḥurr. أكبر عدو tga-t حرية مطلقة. Inna-yak yan lmatal, ismgan lḥurriya ay tggan mutacarridin. Ssmad aytma nḥubba kullu lḥurriya. Walakin kra iga-t yan a issn lḥurriya-ns d lḥudud n lḥurriya-ns. Brrkat bahra, ad fkɣ awal i gma-tnɣ lustad-nɣ ameqqran Ɛumar Berɣut. السلام عليكم. السلام عليكم. Ḍyaf-inu n Ssi Dris, ar awen-ittini merḥba bikum. Ssi Lḥafḍ, lli d-ihdan talwert i tgemmi-ya, a s-tt-ig Ṛebbi ɣ tama n lɛin, a ur tẓri irafan. Ssi Lḥafḍ, ad as-iḥfḍ Ṛebbi tiferxin, iḥfḍ-as Ssi Ɛaziz, Ssi Ḥmad. Ayt Zaffan, irgazen, ula timɣarin, ula ttrika-nsen kulci. بارك الله فيك a Ssi Ḥmad. Gan tarwa n leɛnayt, hati ɣanect-ad kullu isker Ssi Dris, hati is-t-isker i aytma-s. Is ira a ken-issefreḥ, yawi-yawen-d nnujum, Lḥajja Ɛraba tiggi, hati tessnem-tt kullu, Lalla Faṭima caɛira, fennana. Yeḥfeḍ Ṛebbi. Caɛira, fennana. Nekki hann ar sers teɛtarafeɣ acku i wiyaḍ, ɣwad amarg n flan Ayt Ɛemmar, ɣwad amarg n flan Ayt Ɛemmar. Nekki hatin rad awen-fkeɣ yat ccahada. Rad awen-fkeɣ yat ccahada. Ssiyida-ya, acku ggiwreɣ dis, teggiwr didi, han tga tanḍamt ugayyu-ns. Han tga lfennana ugayyu-ns. Han tella dis lmunaqaca ɣ igiwr, ra zgis testaft, ra zgik testaft. Ar tṣennat, ar tlli s ɣaylli s-tt-ixṣṣan, ar takka ɣaylli tessn. A kem-iḥfeḍ Ṛebbi a Faṭima. Han tamazirt-a, ṣṣenduq lhawa, ṣṣenduq n wawal, iɛezzu darsn Yan ɣ-illa ssiɛr n tmaziɣt. Mreḥba bikem. Han kullu ɣ-anect-ad lli tẓrit, han ur illi ɣid ma ittsharn ar 10 n yiḍ. Han ur tn-isgiwr abla kemma. Ukan Faṭima rad as-iniɣ, a talɛint n umarg, inna-yam ujeddi. A talɛint n umarg, inna-yam ujeddi. Igan win rriḥan d lḥenna d lɣenbaz. Igan win rriḥan d lḥenna d lɣenbaz. Ula lwerd netta d leḥbaq, rẓem-d i wuggug. Ula lwerd netta d leḥbaq, rẓem-d i wuggug, nra kra n waman ad suɣ, iggut uẓawaḍ. Nra kra n waman ad suɣ, iggut uẓawaḍ. Afulki n ddunit, hatin illa ɣ kuẓ. Wad izgurn, yan iɣran issif f lkutub. Iɣ ibda Leqran ar gis issifif usemmiḍ. Wis sin gisn bab n lhawa inna ɣ ibid. Ar istaw lhemm, istu takuḍi f lqelb. A mmerḥba Faṭima, kra teḥḍit ar atin. Mmerḥba Faṭima, kra teḥḍit ar atin. Yan dar udid uslali rati leḥbab. Amarg iga ma s issefreḥ bnadem wayaḍ, walayenni tella gis yat tilas ers lɛib, walli tn-isalan ar t-ittegga d umezwag. Amarg iga ma s issefreḥ bnadem wayaḍ, walayenni tella gis yat tilas ers lɛib, walli tn-isalan ar t-ittegga d umezwag. Ur ibni Ḥemmu taddwarit ula lebruj, ur izdaɣ ur irḥil, ur icreḍ ur ikrez, itabeɛ lhawa ɣ idrarn zud asemmiḍ. Ayyuz a xali Ɛumar. Bab n lhawa, bab n lhawa zud ayyis ikkan lbaruḍ. Iɣ isfeld, bab n lhawa zud ayyis ikkan lbaruḍ. Ikka lferḥ, ikka taɣzut, ikka-d abaraz. Iɣ isfeld i tallunt ar tsers itejdab. Ad tur tiri da k-isrut ula da k-ikrez. Merḥba Faṭima. Aceqqef ugayyu-nnem, tissant is kullu ma ɣ teẓrit, is kemm iḥubba tɛezzut. Tanmirt. Tanmirt, tenḍamt-ad bahra ifulkin, wayenni tessint ili ɣ yitnni tila umarg lɛib acku ɛlayna nemma. Ɛlayna da ɣ ḥḍuɣ bas turnu fi fujmil ur taḥta nbdi. Istma d aytma, taḥiyati i midden i d-iḥaḍren kullutn, taḥiyati i midden i d-yuckan ar aɣ-tsellan ur d-iḥaḍren, taḥiyati i midden ur yufin ad d-iḥaḍer. Berrkat. Bahra, bahra, bahra. Amarg, amarg iṭṭaf yat lqima. Amarg, ɣikelli s tnnit Sidi Ḥemmu Ṭṭaleb, tili lfqih a iga. Walakin, acku, ad aɣ-iḥfeḍ Ṛebbi ma d ukan ttinit. Taḥiyati lakum ula nekki. Azul. Nniɣ-as ur semḥeɣ i yan aɣ-innan ɣ umarg lɛar. Acku nekki da t-issnen ar d-isn-tgawar, nezri dis ussan d waḍan kullu ɛdlnin, afɣen-aɣ ar as-nsura ingar-ad liman. Saqsaɣ-n lɛulama d medden lli fhemnin, ur gisn mad ur ittaran ɣ umarg imik. Ṭalbeɣ-awen nekk a tteslima, a ɣwilli iberrmni, ṭalbeɣ a sidi tteslim, ikr-as igawram. Ṭalbeɣ a sidi tteslima, ikr-as igawrni. Sellmeɣ i wakal imudal, wani izuɣarin. Sellmeɣ i tuẓutin-a ula isaffen d wamani. Sellmeɣ i tuẓutin-a ula isaffen d wamani. Sellmeɣ i yitran d tafukt ula g umayyur. Sellmeɣ i yitran d tafukt ula g umayyuri. Izri ssalam inu dark a bab igenwan. Ha lɛarab lli aɣ-ixelqen ifa-aɣ-d awal. Ha lɛarab lli aɣ-ixelqen ifa-aɣ-d awal. Ha lɛarab lli aɣ-ixelqen ifa-aɣ-d awal. Nefka-yak a ssiɛr ɣur-neɣ ma ɣa tbennut, aɣummi d usaragu n gma tedwarit. Nefka-yak a ssiɛr ɣur-neɣ ma ɣa tbennut. Aɣummi d usaragu ula gma tedwarit, ur ken-nextar ula nniɣ-ak. Ha neẓḍar-ak ur iqbla yan ḍḍɛif n Ṛebbi igenni. Ur iqbla yan ḍḍɛif n Ṛebbi igenni, ismun-aɣ Ṛebbi ɣ uɣaras. Ha iṣber-ak a lhemm wawal ad ig Ṛebbi d winnun, ixf fell-awen ccaṭ akuray tura hunti. Awr ikkr yan i tmagit-inu. Awr ikkr yan i tmagit-inu. Hannu rad ṣebreɣ ula rad ṣebren aytma. Nniɣ-as i Ṛebbi nekki giɣ tamaziɣt. Nniɣ-as i Ṛebbi nekki giɣ tamaziɣt. Taẓallit-nneɣ neẓẓul f Remḍan aẓumeɣ. Nḥenna ɣ lmasakin, ḥenniɣ ɣ igigil. Ar nessaɣ timlqafin n gin taẓerẓit. Ar nessaɣ timlqafin n gin taẓerẓit. Yak ur iriɣ ikad ay ɣik lgri idiw. Han Ṛebbi aflay ur aɣ-issḥerm a ng Imaziɣen, ur illi ɣ Lqur'an ula llan ɣ lḥadit. Akal-nneɣ ur iɣama ur isemmeɣ i tuga-ns. Ula yunef umedlu yuṣin anẓar iggi-ns. Ar nsaqsa ttarix ifk-iyi lǧawab-ns. Nniɣ-as ara ma d-tiwit f Imaziɣen. Inna-yi rad am-nf aylli deg-i yaguren, imma ɣ aylli aḥuran tnessu. Ttarix inna wanna yiwririn, han ugreɣ-t. Nekkan igan iwuttay wakal n Imaziɣen, ddan-iyi willi dda-ssentiɣ tawada-nu, ɛeqleɣ s unefcicu neɣ igargaẓuẓen. Laḥ Dihya wala Yuba wala Yugurten. Akal-nneɣ ur igi win lfitan wala ḍḍulm. Ur darneɣ ljawari ula luhlat igguten, ula darneɣ ssuq isengan ɣ uzemz-nneɣ. Ur jjumḍen Imaziɣen tifrax meẓẓiyen. Iɣ ukan rad turrit a ljahil sselɛat-nk, ur ad ak-tikkes yan acku laṣel awen-gant. Ira ṭṭalba ismun medden ur issen lḥadit. Ila ṭṭalb a ismun, mddn ur issn lḥadit, ya wnnit i willi d-ismun, ar kn-ttrgamn. Awal-ayi tufit-d izm azal kn siggiln, biddn tarwa n tmaziɣt illa ccbab iggutn. Ajjal uflan lli d-itusit s imaziɣn, ay kur ikcm cɛban rmḍan, xtn taẓunt. Ayyuz.